escalera, hay que subir. Hola amigos de YouTube, hoy vengo a enseñarles un portal de un mapa que se llama algo raro. Yo se lo digo a lo último y le dejo el link de la descripción. Vamos amigos, vengan. Vamos a entrar. 5, del otro lado. 4, 3, 2, 1, nos vamos. ay mamá. Y por el mismo lado. Vámonos, nos Pero vamos. pasen, Me fui. Vamos a explorar pasen. La vaina caliente, ustedes. el otro lado. Estoy esperando a mis amigos que aparezcan. Parece que mis amigos se quedaron en otro lado. No, yo estoy ya. Ah, apareció otro. Se quedó. Ah, me voy a explorar Míralo ahí. la casa. Dame ver si el hombre tiene un machete, dame matarlo. Desde ahora cero vienen a cortar. ¿Cómo que él se llama? Ayer. Ayer. Deja a Ayer. Ángel. Esta le deja el hombre. Él no muere. Él muere, yo me... Vamos a explorar la casa. Vengan. Pero ¿cómo se pasa ahí? Se veía. Rompiendo, mamá, tú no sabes romper. Tú me topaste. No me topes, que yo soy inmortal. Está por un lado. Yo soy el rey. Ahora, Entra dentro del helicóptero. Pero mirando yo estoy yo voy para allá ahora. Cuando está el mapa arriba está una casa que hay en el helicóptero. Yo tengo un romper. es que con el traje yo rompo. Espérame, no se vayan. Ay, che. Mira lo que hay. Eso es todo. Vine corriendo en un portal. Solo para ver esta fogata. David, Solo para ver una fogata. Dame ver si la fogata tiene otro portal que nos lleva a pe. llámate a él. Mira, llámate. Tienes que subir la escalera. Mira esa calle. Epa, ahí mismo. Vámonos. Ya me voy porque solo era para ver una fogata y no. ¿Qué está pasando? Tienes que, mira, ponerte ahí y brincar. Dale para arriba y brinca. Dame matar a un par de muchachos. Adiós amigos. Bye.